mi-aș opri acolo. Mă, lasă mi te. Eli! Ce scapă la pipi? Pumba. Pumba. Pumba ti Marcelo. Tumba. Zero. É mesmo fixe ver Marcelo a sofrer, Oba. Agora. Mais? Sim. Queres ver mais? Do Marcelo a cair? Sim. Vamos ir à casa. Xixi, pai! Xixi! Yeah! Olha, olha, olha! Pimba!